Koj ntxawg, nyob zoo, zoo siab sib ntsib hnub no. Los, los, zoo siab hnub no koj tuaj xyuas kuv. Txiv, xyoo tshiab lawm zoo siab thiab tuaj saib koj. Happy New Year na. Happy New Year thiab tij laug. Zoo siab ntsib. Ib yam thiab. Xyoo tshiab no ne koj ua tij koj puas muaj ib co lus zoo los yog dab tsi los tau hais rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws? Zoo siab hnub no koj ua kwv tuaj xyuas kuv thiab koj ho xav kom kuv hais dab tsi no los kuv yeej xav tau lawm tias kuv muaj lus yuav hais rau peb sawv daws thiab. Zoo siab koj uas tuaj xyuas kuv hnub no na. Kuv kuj muaj lus xav hais rau peb tsoom Hmoob sawv daws, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los xij. Xyoo no hnub no kuj yog hnub xiab ib lub ib hlis vas thib 1 xyoo 2019. Kuv kuj pw tsis tsaug zog thiab kuv kuj xav txog peb tsev neeg Hmoob. Kuv xav hais tias vim li cas peb thiaj li tsis muaj teb muaj chaw, yog vim li cas peb Hmoob thiaj li nyob puv thoob lub qab ntuj no lawm. Kuv muab xav los rov qab los poob rau tib qho hais tias peb Hmoob yav ntuj nram ub nram ub, ntshe yog peb tsis txawj sib hlub tsis txawj sib pab, es peb thiaj li tawg ua sab ua sua nyob puv thoob ntuj. Mas hnub no yog hnub xiab ib vas thib 1 2019, es kuv yuav hais cov lus no rau peb Hmoob, tsis hais nyob rau lub teb chaws twg los xij, peb tau tig ntiag rov qab los sib hlub, ho peb Hmoob peb yog ib tsob Hmoob, yuav tau los sib pab. Tiam no peb yeej muaj hmoo yug los ua ib tsev neeg Hmoob, thov kom peb sib hlub nawb mog. Txoj kev sib hlub ntawd ces yog pib ntawm koj ntawm kuv, es thiaj yuav hlub tau mus rau lwm leej lwm tus. Yog koj hlub koj tsev neeg, koj hlub koj poj niam me nyuam, ces yog koj hlub Hmoob nawb mog. Yog koj hlub koj kwv koj tij, koj niam koj txiv, ces yog koj hlub Hmoob nawb mog. Yog koj hlub thiab hwm peb Hmoob sawv daws, ces yog koj hlub Hmoob sawv daws. Mas txoj kev hlub mas kuv tham li no rau peb, hais li no hais tias, kuv yuav tham rau peb cov Hmoob uas nyob rau sab teb chaws Amelikas no ua ntej. Muaj txoj hmoo peb tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no tau muaj 40 tawm lub xyoo. Peb muaj tub lag tub luam, tub txawg tub ntse, tub nom tub tswv coob coob kawg li lawm. Peb yeej sib pab kawg lawm, tab sis hnub no yog hnub tshiab, kuv xav kom peb, yog peb tau hnov lawm no peb tau hloov thiab yuav tau kho kom zoo tshaj no ntxiv mus. Kuv xav kom peb xav txog hais tias koj tus kwv tus tij muaj ib lub lag luam ib lub khw, muaj ib lub tsev kho mob, muaj ib lub lab muag tshuaj, muaj ib lub lab zuaj neeg. Koj tus kwv tus tij yog ib tug doctor lawyer. Kuv xav kom peb xav txog tias tus ntawd yog peb tus Hmoob, peb yuav tau mus txhawb, mus pab cov no ua ntej. Zoo li lub tab laj yog thaum peb mus txog lawm, yog thaum tsis muaj lawm peb mam li mus rau lwm qhov. Thaum peb mus txog lawm txawm yog hais tias kis me me los, kuv xav kom koj xav hais tias koj mus txhawb koj tus Hmoob, es koj zoo siab hlo tias txawm kis me me los koj zoo siab tias koj txhawb koj tus Hmoob. Txawm yog yus lub lab Hmoob ntawd ua zaub ua mov noj txawm ho tsis tshua qab pes tsawg los yuav tau mus txhawb. Qhov koj mus txhawb ntawd, koj txhawb koj, koj txhawb koj haiv neeg. Yog lawv tau zoo lawv muaj nyiaj lawm ces yog koj muaj nyiaj, yog koj haiv neeg muaj nyiaj. Yog lawv tsim txiaj, koj tsim txiaj ib yam nkaus. Nyob li cov doctor los yog tej ntawd los kom nco ntsoov hais tias peb mus txhawb lawv. Qhov kuv hais li no, thaum kawg muaj ib siab ob qig, muaj kev siab kev qis, kev sib pab hais txog lub nyiaj txiag, paub tseeb hais tias koj yeej rov qab mus cuag cov tub lag tub luam, rov qab mus cuag peb Hmoob nkaus xwb. Kuv yog ib tug tub lag tub luam ib yam nkaus. Kuv pom tau hais tias sawv daws yeej sib pab, lawv yeej txhawb kuv kawg nkaus. Tab sis muaj ib co lawv tseem ntaus nqi tau tias vim kuv yog Hmoob lawm, ces kuv yeej qis dua luag lwm haiv neeg lawm. Thaum lawv pom li no xwb ces lawv twb ntshai los txhawb kuv lawm, ntshai los yuav kuv lawm. Tab sis thaum muaj teeb meem tuaj lawv yeej tuaj cuag kuv. Thaum hais txog lub nyiaj txiag kev sib pab, lawv yeej tuaj thov ntawm kuv, thov ntawm peb cov Hmoob sawv daws. Yog li no, peb kwv tij Hmoob, peb txhob saib peb tsev neeg Hmoob qis, sib hlub sib pab nawb mog. Xyoo tshiab no tuaj lawm, peb yuav tsum sib txhawb. Nim no peb muaj cov tub txawg tub ntse los mus sawv sib tw ua nom ua tswv nyob rau lub teb chaws no. Nqua hu peb Hmoob sawv daws yuav tsum mus txhawb, tsis hais tus ntse tus ruam tus loj tus siab tus qis li cas. Qhov ntawd tsis tseem ceeb. Qhov tseem ceeb yog nws muaj peev xwm hais tias nws yuav los mus sib tw qhov ntawd. Thaum nws sib tw los mus zaum ib lub rooj nom rooj tswv nrad lawm, nws sawv cev ntawm koj thiab kuv, sawv cev ntawm peb Hmoob. Qhov no twb ua rau luag paub hais tias peb Hmoob koom siab, peb Hmoob muaj cov txawj cov ntse, peb Hmoob muaj cov paub tab yuav mus nrog luag zaum rooj. Kuv ntseeg hais tias tus Hmoob uas tau los sawv ntawd lawv yuav ua 100% rau peb Hmoob. Txawm yog thaum nram ntej ub nws tsis tau txhawb koj, nws tsis tau pab koj li cas los txhob muab ntaus nqi hais tias niag ntawd twb tsis pab kuv, niag ntawd twb tsis hlub kuv, niag ntawd twb tsis khes kuv. Thaum koj xav li no yuam kev lawm, koj xav tias yog kuv ib tug Hmoob, kuv yuav tau pab, kuv yuav tau hlub, kuv yuav tau txhawb. Lo lus no kuv faj rau peb Hmoob sawv daws kom peb yuav tsum tau ua tiag tiag sib hlub nawb mog. Ntxiv mus no yog kuv hais rau peb Hmoob nyob rau lwm lub teb chaws, feem ntau yog nyob rau sab Nplog teb Nyab Laj teb ntawd. Peb cov Hmoob uas nyob rau sab ntuj qub qab tias kuv pom tau hais tias zoo nkaus li peb, luag tej laus hais tias saib dej ua ntu saib neeg ua plhu. Lo lus no hais tias yus tsuas hlub tus uas hlub tau yus, yus tsuas pab tus uas pab tau yus xwb. Tus txawj tus ntse ces yus pab yus hlub, tab sis tus ruam, tus tsis paub ces yus hlub tsis tau lawv. Qhov no yuam kev lawm. Peb yuav tau hlub sawv daws sib luag zos. Kuv mus txog rau Nplog teb, peb cov kwv tij Hmoob nyob rau tid, koj mus cuag lawv hais tias kom coj mus tab laj mas lawv hais tias o, mus tom mab tom suav mus tom Nplog xwb, lawv cov khoom zoo tshaj thiab, lawv cov zaub cov mov qab tshaj thiab, lawv ua pheej yig tshaj. Kuv hais rau lawv tias no no, peb mus rau peb cov Hmoob na, yog tsis muaj ntawm peb cov Hmoob lawm ces peb mam li mus rau lwm qhov, txawm yog kim li cas los kuv tsis khe. Yog nej xav kom kuv yuav dab tsi no ces peb mus tom peb cov Hmoob ntej na. Qhov no kuv pom tau kuv tu siab kawg nkaus tias peb kwv tij sawv daws Hmoob nyob ntawm qub qab peb tseem xav li no. Cov no los ib yam nkaus peb Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no tej tsav, tom mab tom sua, luag twb tsis qab, luag twb tsis zoo los yus tias tod zoo tshaj quav qab quav tsau. Peb tau hloov tej yam no, thaum peb muaj ib siab qia peb mas hais txog lawv, lawv tsis khe peb na. Peb Hmoob cov nyob Nplog teb, hloov siab hloov ntsws sib txhawb, sib pab, peb thiaj li yuav muaj lub neej zoo ua tom ntej no mus. Peb Hmoob nyob rau sab Nyab Laj teb los nyob rau lwm qhov los ib yam nkaus, nej coj tib tug xeeb ceem zoo li no. Kuv ntsia nyob rau hauv YouTube, Facebook hauv, kuv pom peb cov Hmoob uas sib tawm tsam Hmoob, xws li yog ib co mus ntseeg ntuj, es cov tsis tau ntseeg ntuj ntawd los muab cov ntseeg ntuj ntawd tej vaj tej tsev rhuav tshem tag mus. Kuv qhia rau peb Hmoob sawv daws tias qhov no tsis tsim nyog peb ua li no lawm. Txawm lawv yuav ntseeg ntuj, ntseeg mlom, ntseeg dab, ntseeg roob, ntseeg hav, ntseeg dab tsi xij peem li, tsuas txhob mus tua neeg, tsuas txhob mus ua tub sab tub nyiag, txhob mus khuj luag poj luag sev, txhob mus deev luag poj txiv xwb. Qhov no thiaj txhaum cai. Ho yog nws kev ntseeg ntawd nyob ntawm nws leej na, peb yog Hmoob ib yam lawm, ua cas peb ho tawm tsam rau peb? Kuv qhia rau nej hais tias sab teb chaws Nyab Laj tim ko cov Nyab Laj lawv muaj cov uas ntseeg ntuj coob kawg, tab sis peb Hmoob ho tsis mus tawm tsam lawv, tsis mus muab lawv vaj lawv tsev rhuav, tiam sis peb rhuav peb neeg li peb Hmoob li xwb. Txhob ua li ntawd na kwv tij Hmoob sawv daws. Yeej meem sib txhawb, yeej meem sib pab, peb yuav muaj neej ua, peb lub neej yuav zoo, yog peb sib hlub sib pab. Es kuv lo lus no kuv hais rau peb Hmoob sawv daws xyoo 2019 no tuaj lawm, es nco ntsoov hais tias tus Hmoob thiaj yog koj yog kwv yog tij, tus Hmoob thiaj yog tus koj mus so tau hauv lawv vaj lawv tsev, es lawv yuav pub tau pluas zaub pluas mov rau koj noj. Es peb yog ib tsob Hmoob, txoj kev tsis sib hlub, peb poob teb poob chaw puag khiav Suav teb los rau Nyab Laj teb los Nplog teb, nim no peb khiav thoob ntuj. Kuv muab xav los poob rau tib qho tias vim yog peb tsis txawj sib hwm, tsis txawj sib hlub nkaus xwb, tsis txawj sib pab xwb. Es nim no tig rov qab los xav los kho. Es kuv nyob rau Amelikas teb chaws es kuv hais li no rau peb Hmoob sawv daws, es yeej meem sib hlub nawb mog. Hnub no lawm tom ntej, ib hlis vas thib 1 2019 mus, es peb tseem yuav muaj lub neej zoo. Tej tub tej ki yuav kawm txuj kawm ntse, yuav mus ua nom ua tswv, yog peb sib txhawb sib pab lawm tsis hais nyob lub teb chaws twg, peb yeej muaj neej ua. Kuv hais li no xwb, nyob zoo xyoo tshiab rau nej sawv daws. Thov kom tau txais txoj kev noj qab nyob zoo peb Hmoob txhua tus nawb mog. Tij laug, ua tsaug koj cov lus zoo uas koj tseem tau hais rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab kuv vam thiab cia siab hais tias tsis hais cov nyob deb nyob ze, cov nyob pem nroog los rau pem toj roob hauv pes lawv yuav hnov koj cov lus zoo thiab. Es vam thiab cia siab hais tias tej zaum lawv tsis xav ntau lawm, lawv yuav xav me, lawv yuav tau pauv lawv tus kheej yam koj cov lus thiab. Ua tsaug na, kuv xav tias cov lus no ces kuv twb yeej xav ntev ntev los lawm thiab kuv ntseeg hais tias peb cov niam cov txiv sawv daws puav leej yeej hais mus hais los lawm, tab sis hnub no yog hnub tshiab, hnub xiab ib ntawm 2019. Kuv yeej txhob txwm hais cov lus no rau peb Hmoob sawv daws kom peb ho hnov thiab. Ua ke no thov foom txoj koob txoj hmoov rau peb txhua leej txhua tus. Koj ua kwv koj tuaj hnub no zoo siab heev na. Kuv hais li no, koj ua kwv koj tuaj txog ib zaug, kuv yeej tsis muaj dab tsi koj ua kwv thiab. Kuv muab ib qho me me no rau koj ua koob ua hmoov rau lub xyoo tshiab no na. Tsis cia li tij laug, koj tseem muab khoom plig rau kuv thiab. Ua tij laug Vam Tub tsaug na. Ces zoo siab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem tig los saib wb thiab. Es nco qab ntsoov tias yuav tsum tau pauv yam tij laug cov lus hais na. Es yog muaj dab tsi nej muaj lus nug dab tsi no los nej ho sau ntawv, ho mus add hauv kuv hauv Facebook los tau, sau ntawv rau hauv email xwb los tau, ho comment rau hauv qab no xwb los yeej tau na. Es mam li ntsib nej dua rau lwm daim video. Nyob zoo xyoo tshiab rau nej txhua leej txhua tus. Happy New Year.